Hello students, Maurice here. In the previous lecture, we discussed converse, inverse and contrapositive of a statement. Now, today we are going to see some examples in exercise 1.9. But for that, examples in exercise 1.9 मध्ये example solve करण्यासाठी on page number 21 there are given some laws over there. 9 laws given over there. With the help of those laws, we will solving these examples. Therefore, we should or तुम्हाला ते लॉज पाठच करावे लागतील. 9 लॉज आहेत, त्याच्यामध्ये सम ॲडिशनल 2 लॉज मी आता घेणार आहेत. 9 लॉज ऑन पेज नंबर 21 ते घेऊन आहेत, ते करावेच लागतील. त्याच्यामध्ये 2 ॲडिशनल लॉज आपण घेतोय 10 नंबर आणि 11. त्याच्यामध्ये 2 ॲडिशनल लॉ आपण घेऊया. 10 नंबरचा लॉ त्याला आपण म्हणूया बाय कंडिशनल लॉ. बाय कंडिशनल लॉ तो काय होते पी इफ अँड ओनली क्यू. पी इफ अँड ओनली क्यू विच इज इक्विव्हॅलंट टू पी implies q and with q implies p. Q implies p. That law we call as biconditional law. Biconditional law. Biconditional law. Biconditional law. That law we call as biconditional law. Law कोणता आहे p if and only q. Biconditional आहे. Two simple statements are connected by biconditional. Therefore, p if and only q which is equivalent to p implies q, middle conjunction or and q implies p. That law we call biconditional law. And second one law is conditional law. P implies q which is equivalent to negation of p joined with q. Negation of p joined with q. Negation of p or with q. That law we call as conditional law. Conditional law. This second law is conditional law. These 2 additional law. On page number 21 there are 9 laws given over there. In that 2 additional law also. हे सुद्धा नोट डाऊन करा. आणि हे 11 laws पाठच करावे लागतील. हे 11 लॉज आहेत ते पाठ करावे लागतील. त्याच्यावरतीच आपल्याला एक्झरसाइज 1.9 मधील ऑल एक्झाम्पल सॉल्व्ह करायचे आहेत. त्याच्यासाठी ते 9 लॉज आणि हे 2 ॲडिशनल म्हणजे 11 टोटल 11 लॉज होत आहेत. ते शुड पाठच करावे लागतील. ठीक आहे. नाव फर्स्ट लॉ कोणता होता पी इफ अँड ओनली क्यू विच इज इक्विव्हॅलंट टू. हा लॉ होते बाय कंडिशनल लॉ. तो काय सांगते पी इफ अँड ओनली क्यू विच इज इक्विव्हॅलंट टू विच इज सेम ॲज पी इम्प्लाइज क्यू अँड विथ क्यू इम्प्लाइज पी. दॅट लॉ वी कॉल ॲज बाय कंडिशनल लॉ. अँड सेकंड वन इज कंडिशनल लॉ. P implies Q which is equivalent to or which is same as negation of P or with Q. These 2 laws also very important. Now take a first example in exercise 1.9. First example in exercise 1.9. Example is that P if and only if Q is equivalent to. ठीक है. Example है P if and only Q which is equivalent to first given here P and Q or with means disjunction or with negation of P and negation of Q. Question is that first example in exercise 1.9 question is that without using truth table show that काय शो करायचं आहे P if and only if Q which is equivalent to or which is same as P and Q or with negation of P and negation of Q. We have to show these without using truth table. Truth table चा यूज न करता आपल्याला शो करायचा आहे. म्हणजेच काय these left hand side is same as right hand side. हे सेव्ह करायचं आहे. बरोबर सिम्पल काय करायचं आपण फर्स्ट लेफ्ट हँड साईड कन्सिडर करायची. म्हणजे काय फर्स्ट LHS कन्सिडर करायची, LHS साईड कन्सिडर करायची, लेफ्ट हँड साईड कन्सिडर करायची. त्याच्यावरून त्या LHS साईड फक्त जस्ट सॉल्व्ह करत जायची विथ द हेल्प ऑफ त्या 21 पेज नंबरवरती जे सर्व लॉज आहेत त्यातील सम लॉजचा यूज करून हे फक्त सॉल्व्ह करत जायचं. त्या लॉजचा यूज करत गेल्यानंतर हे सॉल्व्ह करत गेल्यानंतर आपल्याला ही ऑब्वियसली मिळते. म्हणजेच ते काय मिळेल राईट हँड साईड. म्हणजेच काय होईल LHS इज इक्विव्हॅलंट टू RHS दॅट इज आपण म्हणू शकतो दिस इक्विव्हॅलंट टू दिस. देअरफॉर सोल्युशनमध्ये काय होईल सोल्युशनमध्ये फर्स्ट कन्सिडर LHS लेफ्ट हँड साईड आणि विच इज इक्विव्हॅलंट टू काय LHS ठीक आहे आपण विच इज इक्विव्हॅलंट टू P इफ अँड ओनली Q बिकॉज लेफ्ट हँड साईड किती आहे. नाव दिस वॉट P if and only Q. नाव इथं आपण कोणता लॉ यूज करू शकतो आताच घेतलेला बाय कंडिशनल लॉ यूज करू शकतो. तो काय विच इज इक्विव्हॅलंट टू बाय कंडिशनल लॉ तो काय असतो P implies Q and with Q
implies P, Q implies P. कोणता लॉ यूज केला तो ब्रॅकेटमध्ये लिहायचा, म्हणजे काय झालं बाय कंडिशनल लॉ, बाय कंडिशनल लॉ जो लॉ यूज केला तो ब्रॅकेटमध्ये लिहावा लागेल. काय यूज केला, कशासाठी यूज केला, ठीक आहे. इथे काय आला P एंड ओनली Q, इथं आपण यूज केला बाय कंडिशनल लॉ वी गेट दिस हिअर. नाव इथं हे काय कंडिशनल ऑफ टू स्टेटमेंट, इथं आपण काय यूज करू शकतो, या ब्रॅकेटसाठी आपण यूज करू शकतो कंडिशनल लॉ. सिमिलरली इथं सुद्धा आपण यूज करू शकतो कंडिशनल लॉ. देअरफॉर विच इज इक्विव्हॅलंट टू नेक्स्ट लाईन कंडिशनल लॉ, हे काय निगेशन ऑफ P or with Q, these and as it is. Here also we use conditional law, therefore काय negation of Q or with P, negation of Q or with P. काय यूज केला दोन ब्रॅकेटसाठी, तो ब्रॅकेटमध्ये लिहायचं. therefore काय यूज केला आपण बाय कंडिशनल लॉ, इथं काय यूज केला आपण कंडिशनल लॉ, इथं आपण यूज केला कंडिशनल लॉ, तेव्हाच मिळाला आपल्याला कंडिशनल लॉ. नाव नेक्स्ट काय होईल निगेशन ऑफ P ऑर विथ Q अँड विथ दिस होल टर्म, ठीक आहे. नंतर आपण डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ काय असतो P अँड विथ सपोज Q ऑर विथ R, ऑर सिंपल असं होता घेतला आपण P अँड विथ Q होल इन ब्रॅकेटच्या बाहेर R असं असेल, किंवा इथं कंजंक्शन आहे, इथं डिस्जंक्शन असेल, ब्रॅकेटच्या बाहेर कंजंक्शन असेल. देन बाय डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ, हे काय आपण करू शकतो डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ काय करू शकतो P न मल्टिप्लाय याला घेऊ शकतो सेंटरला डिस्जंक्शन Q विथ, हे काय विच इज इक्विव्हॅलंट टू हे असणार P अँड विथ R अँड दिस सेंटर ऑर ॲज इट इज द नेक्स्ट Q अँड विथ R, दिस वॉट डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ. देअरफॉर इथं सुद्धा आपण डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ यूज करू शकतो. वाय बिकॉज इन ब्रॅकेटमध्ये काय कंजंक्शन आहे, ब्रॅकेटमध्ये डिस्जंक्शन आहे, ऑर आहे, ब्रॅकेटच्या बाहेर काय अँड आहे, आर इथं काय आरच्या ऐवजी इथं काय फक्त दिस होल स्टेटमेंट आरलाच कन्सिडर केलं आपण ते. देअरफॉर बाय दॅट विथ हेल्प ऑफ दॅट और बाय डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ वी कॅन राईट दिस बाय डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ. नेक्स्ट लाईन बाय डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ काय होईल विच इज इक्विव्हॅलंट टू दिस निगेशन ऑफ P अँड विथ दिस होल स्टेटमेंट मीन्स अँड विथ दिस निगेशन ऑफ Q or with P. Then next these are as it is center here, as it is center here, then Q, then whole this statement means what Q or with whole in bracket Q and with this statement negation of Q or with P, negation of Q or with P. काय यूज केला आपण बाय डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ we can get this, by distributive law we get this here by distributive law म्हणजे ब्रॅकेटमध्ये काय करावं लागेल बाय डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ. therefore in bracket by distributive law we can get this by distributive law आपल्याला हे मिळते. now again in bracket here next time we can write which is equivalent to. now here what again ब्रॅकेटमध्ये दोन टर्म्स आहेत, या ब्रॅकेटमध्ये सुद्धा आपण अगेन डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ यूज करू शकतो. वाय बिकॉज ब्रॅकेटच्या बाहेर आउटसाईडला काय कंजंक्शन आहे, इन ब्रॅकेट डिस्जंक्शन आहे, आणि ब्रॅकेटमध्ये दोन टर्म्स आहेत, ब्रॅकेटच्या बाहेर एक टर्म्स आहे. देअरफॉर अगेन वी कॅन यूज हिअर व्हॉट डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ. अगेन बाय डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ वी कॅन राईट इट ॲज निगेशन ऑफ P this and with this first negation of Q, this first term, then this center what conjunction as it is, then again this multiply with that म्हणजे in bracket काय येईल negation of P or with that P, this bracket completed here. now these are as it is here. now here in that bracket also we can use again by distributive law. we can here inside bracket बाहेर काय and आहे और आता है म्हणजे बाय डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ वी कॅन राईट Q and these are again center, then again Q and this term. therefore in bracket again by distributive law we can get Q and negation of Q, these are center as it is, again this Q and P, again this Q and P, again this Q and P, आणि इथं पुढे आपण काय करणार बाय डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ लिहावे लागेल. बाय डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ वी कॅन गेट दिस, by distributive law we can get this. now next line which is equivalent to. now here wait negation of P and with negation of Q, these are with negation of P or with P. here we can use now for that term only negation of P or with P, here we can use
complement law. Similarly here also we can use complement law where Q and negation of Q. Here also we can use complement law, Q and negation of Q. There also we can use complement law, here negation of P. Here also we can use complement law. Therefore next line, here by complement law negation of P or P, its value or contradiction, its value or by complement law P or negation of P or negation of P, its value we will get by what we will get here. Here we will get here आपलं चुकले बरोबर ठीक आहे. इथं काय आपल्याला कंजंक्शन आहे. कंजंक्शन वाय बिकॉज अबो टर्म्स वरच्या टर्ममध्ये आपण काय केलं इथं यूज केलं आपण बाय डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ. डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ काय होणार निगेशन ऑफ पी अँड विथ निगेशन ऑफ क्यू दीज आर सेंटर अगेन निगेशन ऑफ पी अँड विथ दिस पी Similarly these are as it is. Here also we can use distributive law. Distributive law use केल्यानंतर काय होते Q and negation of Q. These are center Q and that P. Q and that P. Now in that bracket terms here we can use complement law. Here we can use complement law and here also we can use complement law. Q and negation of Q. Here P and negation of P. P and negation of P, which is equivalent to what? By complement law P and negation of P we get its value what? Contradiction C. Contradiction C. Therefore next line we can write this negation of this first time as it is negation of P and with negation of Q or with by complement law we get its value C. C means what? Contradiction. And these are as it is all in bracket this first term. Here also we can use complement law. By complement law what will get this Q and negation of Q we get this C or with this second term as it is Q and P this term as it is. And here कोणता law आपण यूज केला by complement law. Therefore here आपण लिहिणार by complement law. By complement law here we get this. By complement law we can get this. Now by complement law we get this. Now here we observe that in first bracket first term these are with this second term. Now similarly here also what or with C इथं फर्स्ट टर्म आहे हीच टर्म आपल्याला इथं सेकंड घेतली तर ती कॉमन घेता येईल. देअरफॉर नेक्स्ट लाईन इन ब्रॅकेट फॉर सेकंड ब्रॅकेटसाठी आपण काय यूज करूया. फॉर सेकंड ब्रॅकेट हिअर वी कॅन यूज विच वन लॉ यूज बाय कोणता लॉज आपण यूज करू शकतो बाय कॉम्युटेटिव्ह लॉ. बाय कॉम्युटेटिव्ह लॉ हे आपण काय लिहू शकतो Q and P or with C. Therefore second bracket मध्ये मी commutative law use करतो. Therefore by second bracket by commutative law first term as it is negation of P and with negation of Q as it is these are with C here as it is these are with in bracket just we can use here commutative law. By commutative law काय सांगतो आपण you can change first term second term we can change only म्हणजे second term first term लिहू शकतो. second term sorry first term आपण इकडे घेऊ शकतो second term इकडे घेऊ शकतो. Therefore by that law we can write this Q and P this second term पुढे घेतली these are with first term second घेतली. Therefore by इथं आपण काय म्हणू शकतो in bracket therefore in bracket by commutative law. Therefore in bracket आपण लिहू शकतो by commutative law. By commutative law we can write this. ठीक आहे. क्वेश्चन काय होता without using truth table show that P if and only Q which is equivalent to P and Q or with negation of P and with negation of Q without using truth table. Therefore simply just consider first left hand side. Therefore LHS which is equivalent to LHS काय होती P if and only Q. Therefore here we can use by conditional law. By conditional law याच्या वेळेला आपण काय लिहू शकतो which is equivalent to P implies Q and with Q implies P by conditional law. Then next इथं काय कंडिशनल. देअरफॉर या ब्रॅकेटसाठी आपण यूज करू शकतो कंडिशनल लॉ. इथं सुद्धा आपण यूज करू शकतो कंडिशनल लॉ. देअरफॉर विच इज इक्विव्हॅलंट टू बाय कंडिशनल लॉ वी गेट दिस निगेशन ऑफ पी ऑर विथ क्यू दिस अँड ॲज इट इज निगेशन ऑफ क्यू ऑर विथ पी. हे कशावरून आलं बाय कंडिशनल लॉ. नाव नेक्स्ट हिअर आपण यूज केला काय इथं आपण यूज केला बाय डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ. बाय डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ काय झालं निगेशन ऑफ पी अँड विथ दिस होल टर्म these are center then Q and with this whole term by distributive law. Again here या ब्रॅकेट मध्ये आणि या ब्रॅकेट मध्ये सिमिलरली आपण एकच लॉ यूज केला अगेन डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ यूज केला म्हणजे इथं काय आलं निगेशन ऑफ P and with this first term these are center again negation of P and with this P then these are as it is. Then again here by distributive law we can write Q and negation of Q these are here center Q and that P. Again there use आपण काय कोणता लॉस केला बाय डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ तिथे लिहावे लागेल बाय डिस्ट्रीब्युटिव्ह लॉ. नाव नेक्स्ट लाईन वी ऑब्झर्व दॅट इथं बाय कॉम्प्लिमेंट लॉ वी कॅन गेट इट्स व्हॅल्यू विच इज इक्विव्हॅलंट टू व्हॉट C. C means contingency.
therefore which is equivalent to this first term as it is or with by complement law we get its value c, or with again by complement law in bracket याची व्हॅल्यू सुद्धा आपल्याला काय मिळेल c, or with this second term as it is. Now next line we observe that first term or with c, इथं सुद्धा or with c आहे. जस्ट या सेकंड टर्म साठी आपण यूज केला बाय कॉम्युटेटिव्ह लॉ. बाय कॉम्युटेटिव्ह लॉ आपल्याला काय मिळाला, हा टर्म पुढे घेतली ती टर्म नेक्स्ट घेतली, म्हणजे बाय कॉम्युटेटिव्ह लॉ दिस फर्स्ट टर्म ॲज इट इज ऑर विथ, इथं फक्त आपण यूज केला बाय कॉम्युटेटिव्ह लॉ आपल्याला मिळालं q अँड p ऑर विथ दॅट c. बाय कॉम्युटेटिव्ह लॉ इथपर्यंत आपण आलो. तर नेक्स्ट लाईन पुढे काय होईल, इथं वी ऑब्झर्व दॅट हिअर फर्स्ट टर्म डिफरंट आहे, याची फर्स्ट टर्म डिफरंट आहे, बट सेकंड टर्म ऑर विथ सी अँड दिस ऑर विथ सी सेम आहे. देअरफॉर आपण काय केलं, ऑर विथ सी जस्ट टेक कॉमन अँड राईट ओनली दिस टर्म ऑर विथ दिस टर्म. देअरफॉर नेक्स्ट लाईन काय होईल बघा, देअरफॉर नेक्स्ट लाईन इथं वरती लिहितो मी, देअरफॉर नेक्स्ट लाईन वी कॅन राईट दॅट, देअरफॉर नेक्स्ट लाईन देअरफॉर जस्ट आपण काय केलं, ऑर सी कॉमन दिसतोय, सेम आहे दोघांचं, जस्ट कॉमन घेतला म्हणजे काय आला, विच इज इक्विव्हॅलंट टू. नेक्स्ट लाईन वी कॅन राईट इट ॲज विच इज इक्विव्हॅलंट टू दिस होल इन ब्रॅकेट निगेशन ऑफ p अँड विथ निगेशन ऑफ q दिस ऑर विथ याच्यातील टर्म घेतली आपण दिस हिअर ऑर विथ q and p, these are with q and p, these are with q and p, and then whole दोन्ही पण ब्रॅकेट मध्ये these are common आहे, therefore these are with c जस्ट काय केलं, ठीक आहे. अगेन जर आपण इथं या ऑर सी न फर्स्ट टर्मला मल्टिप्लाय केलं, तो ऑर सेंटर ठेवला, अगेन त्या टर्मला त्या ऑर सी न मल्टिप्लाय केलं, अगेन आपल्याला ही टर्म मिळते. नाव नेक्स्ट लाईन व्हॉट वी डू, नेक्स्ट लाईन वी नो दॅट बाय आयडेंटिटी लॉ वी नो दॅट आयडेंटिटी लॉ व्हॉट p or c, बाय आयडेंटिटी लॉ p or c विच इज इक्वल टू काय असतो, p टर्म मिळते, इथं काय म्हणलं आपण, होल दिस टर्म आपण कन्सिडर केली p or with c अगेन बाय आयडेंटिटी लॉ आपल्याला काय मिळतोय, पीच मिळतोय, देअरफॉर p कन्सिडर केला आहे, हा म्हणजे दिस होल टर्म मिळेल आपल्याला. देअरफॉर नेक्स्ट काय मिळेल आपल्याला, दिस होल टर्म ॲज इट इज which is equivalent to this whole term as it is. It means negation of p and with negation of q or with that q and p or with that q and p. This bracket complete here. Now our solution मध्ये काय आपल्याला, सोल्युशन मध्ये ही टर्म पुढे आहे, ही टर्म पाठीमागे आहे, अगेन काय आहे q and p नाही, p and q आहे. Therefore we can again use for second bracket, again we can use here which one law, कॉम्युटेटिव्ह लॉ, बट इथं काय यूज केला, तो लॉ लिहिला इन ब्रॅकेट बाय आयडेंटिटी लॉ वी कॅन राईट दिस. बाय आयडेंटिटी लॉ आपल्याला काय मिळाला, p और c पीच मिळतो, देअरफॉर बाय आयडेंटिटी लॉ वी कॅन गेट दिस. नाव इन दॅट टर्म्स सेकंड टर्म वी कॅन यूज हिअर commutative law, here we can use commutative law, therefore by commutative law again we get this which is equivalent to this negation of p and with negation of q, these are with याच्यासाठी आपण यूज केला commutative law, तो काय आला आपल्याला इन ब्रॅकेट मध्ये p पुढे घेतला आणि q पाठीमागे हिअर या ब्रॅकेट साठी आपण यूज केला आहे commutative law, therefore by here commutative law, therefore we can write this commutative law, by commutative law we get this. Now our required solution मध्ये काय, ही टर्म पुढे आहे, ही टर्म पाठीमागे, therefore again we can use here commutative law, again therefore by commutative law we get this term पुढे घेतल्यानंतर p and q or with this second term negation of p and with negation of q, again here we can use by commutative law, therefore again by commutative law आपल्याला काय मिळालं, ते मिळालं which is our required RHS, which is our required what, right hand side, therefore we get LHS equivalent to, therefore next one आपल्याला काय मिळालं, therefore LHS is equivalent to we get RHS that is आपण लिहू शकतो that is काय आलं, LHS काय होते आपली p if and only q which is equivalent to RHS काय मिळाले आपल्याला, which is equivalent to p and q or with this negation of p and with negation of q which is our required answer. Question काय होता आपला, without using truth table show that p if and only q is equivalent to this term, therefore first आपण काय केलं, LHS घेतली, LHS equivalent to this term, then त्याच्यात सम लॉज यूज करत आपण कुठपर्यंत आलो होतो, इथपर्यंत आलो होतो. नाव इन दॅट ब्रॅकेट या टर्म मध्ये इथं काय झालं होतं, or c कॉमन दिसतोय, जस्ट टेक बाहेर घेतला म्हणजे काय आला, which is equivalent to this first term or with this first term
अँड ऑर विथ दी जस्ट सी ते कॉमन. जर ऑर सी ना आपण या ब्रॅकेटला होल मल्टिप्लायला अगेन आपल्याला इथं मिळते, म्हणजे आपलं ते बरोबर आहे. नेक्स्ट लाईन इथं काय यूज केलं, बाय आयडेंटिटी लॉ. आयडेंटिटी लॉ वी नो दॅट बाय आयडेंटिटी लॉ पी ऑर विथ सी वी गेट पी. आपण जर ह्या होल टर्मला पी कन्सिडर केलं तर काय होते, पी ऑर विथ सी बाय आयडेंटिटी लॉ आपल्याला पीच मिळतो आणि पीचा आपला काय आहे, होल दिस टर्म, देअरफॉर वी गेट दिस. नाउ नेक्स्ट लाईन काय केलं आपण, हा जो सेकंड ब्रॅकेट आहे, सेकंड ब्रॅकेटसाठी आपण यूज केला बाय कॉम्युटेटिव्ह लॉ. बाय कॉम्युटेटिव्ह लॉ काय करतो आपण, फर्स्ट टर्म सेकंडच्या जागी घेऊ शकतो, सेकंड घेऊ शकतो फर्स्ट जागी. देअरफॉर अगेन बाय कॉम्युटेटिव्ह लॉ आपल्याला काय मिळालं, याच्यासाठी कॉम्युटेटिव्ह लॉ यूज केल्यानंतर आपल्याला इथे मिळाले. देन नेक्स्ट अगेन बाय कॉम्युटेटिव्ह लॉ दिस टर्म पुढे घेतली, सेकंड टर्म अगेन बाय कॉम्युटेटिव्ह लॉ वी गेट दिस and which is our required right hand side, which is our required right hand side, which is our required right hand side. Therefore आपल्याला काय मिळालं, LHS which is equivalent to RHS. That is LHS काय होती, P fan only, Q which is equivalent to these RHS or P and Q or with negation of P and with negation of Q. Therefore we get LHS is equivalent to RHS, which is our required answer. Now take next example. Now second example, without using truth table show that this P or with whole in bracket this negation of P and with Q, and here again and with negation of Q is right, which is equivalent to P, without using truth table show that काय क्वेश्चन, विदाउट युजिंग ट्रूथ टेबल शो दॅट पी ऑर विथ, विदाउट युजिंग ट्रूथ टेबल शो दॅट पी ऑर विथ, सॉरी हिअर कंजंक्शन हवं आपल्याला, तर काय कंजंक्शन, विदाउट युजिंग ट्रूथ टेबल शो दॅट कंजंक्शन पी अँड हिअर ऑर हॅव अँड हिअर ऑर. देअरफॉर without using truth table show that P and whole in bracket negation of P or with Q or with negation of Q which is equivalent to P. Without using truth table आपल्याला हे शो करायचा आहे. Therefore again by similar procedure first consider LHS equivalent to again this and then just use some laws over there, we can solve, we get equivalent to P. Therefore solution मध्ये काय होईल, first take LHS means left hand side which is equivalent to, left hand side काय आहे P and with whole in bracket this negation of P or with that Q, again that or with negation of Q, again that or with negation of Q. This what LHS equivalent to same. Again here which is equivalent to, here we can use by commutative law or by कोणता law use करू शकतो, Q or with negation of Q. आपल्याला इकडे आहे by असोसिएटिव्ह लॉ. बाय असोसिएटिव्ह लॉ या ब्रॅकेटसाठी मी असोसिएटिव्ह लॉ यूज करतो. बाय असोसिएटिव्ह लॉ काय मिळाला, P and with whole in bracket by associative law we can write this negation of P or this in bracket just write Q or negation of Q, Q or negation of Q by काय यूज केला आपण, by associative law we can write this by associative law, by associative law. इथं associative law यूज का केला, ठीक आहे, P and in bracket मध्ये associative law यूज केला आहे, Q or negation of Q हा आपण एकत्र हवा होता आपल्याला. therefore in bracket काय केलं आपण, P and this negation of P or as it is just take bracket of these two terms means Q or with negation of Q. here आपण या ब्रॅकेटचा यूज केला by associative law. again next line here Q or negation of Q काय आला इथं आपण यूज करू शकतो बाय कॉम्प्लिमेंट लॉ यूज करू शकतो. देन बाय कॉम्प्लिमेंट लॉ याच्या वेळेला आपल्याला काय मिळेल, कॉम्प्लिमेंट लॉ Q और निगेशन ऑफ Q विच इज इक्विव्हॅलंट टू काय असतो, टी मीन्स टोटोलॉजी. देअरफॉर या ब्रॅकेटसाठी आपण यूज केला, अगेन इथं आपण यूज करू शकतो विच इज इक्विव्हॅलंट टू, याच्यासाठी आपण यूज केला बाय कॉम्प्लिमेंट लॉ आपल्याला मिळेल P अँड होल इन ब्रॅकेट दिस निगेशन ऑफ P दिस ऑर विथ बाय complement law we get this value T, small t means what, tautology, small t means what, tautology. काय यूज केलं तर ब्रॅकेट मध्ये घ्यावं लागेल, therefore in bracket by complement law we can get this by complement law आपल्याला काय मिळाला, याची व्हॅल्यू आपल्याला मिळते T. अगेन या ब्रॅकेटसाठी अगेन आपण यूज करू शकतो बाय विच complement law or identity law we can use here identity law काय सांगतो, P or with T, P or with T which is equivalent to काय असतो, Tच असतो.
P or with T which is equivalent to काय असतो T by identity law. Again P or with T आहे, जर निगेशन ऑफ P असेल तरी सुद्धा ते जास्त सेमच असतं. निगेशन ऑफ P or with T which is also equivalent to T. Therefore this law what is identity law. Therefore by identity law we can write its value again T. Therefore which is equivalent to P, this conjunction and its value by identity law we get this small t. Small t means tautology. Therefore काय यूज केला आपण, therefore in bracket by identity law we get this. Again here similarly we can use identity law, but in conjunction साठी identity law काय सांगतो, in conjunction P and with T, in conjunction identity law we get required statement P, we get here P. Why we get P here? In identity law P and T tautology असेल तर काय मिळतो आपल्याला P स्टेटमेंट रिक्वायर्ड मिळतो. Therefore again here we can use bracket मध्ये by identity law. Similarly we can get by that identity law. Similarly we get by identity law P, and which is our whatever right hand side, which is equivalent to what we get, which is equivalent to RHS right hand side. Therefore next काय मिळालं, therefore we get LHS is equivalent to we get RHS. LHS is equivalent to RHS. That is काय लिहू शकतो आपण, that is our required answer. That is हे लिहू शकतो, that is P and whole in bracket this term which is equivalent to P, which is our required answer. ठीक आहे. क्वेश्चन काय होता, without using truth table show that P and whole in bracket negation of P or with Q or with negation of Q which is equivalent to P. ट्रुथ टेबलचा यूज न करता आपल्याला शो करायचं होतं. शो करायचं म्हणजे काय, दिस टर्म इज सेम ॲज दिस टर्म. देअरफॉर फर्स्ट काय केलं आपण, LHS घेतले. LHS which is equivalent to this term as it is. LHS means as it is. Again now in bracket मध्ये आपण कोणता लॉ यूज केला, बाय असोसिएटिव्ह लॉ. या ब्रॅकेट साठी मी यूज करतो असोसिएटिव्ह लॉ. बाय असोसिएटिव्ह लॉ आपल्याला काय मिळालं, दिस टर्म इक्विव्हॅलंट टू P and as it is, this negation of P or with as it is, just this Q टर्म घेतली त्या ब्रॅकेट मध्ये. बाय असोसिएटिव्ह लॉ आपण यूज करू शकतो. अगेन नाव इथं काय झालं, इथं आपण या ब्रॅकेटसाठी यूज करू शकतो कॉम्प्लिमेंट लॉ. देअरफॉर विच इज इक्विव्हॅलंट टू दिस P and this negation of P or with, and this by complement law we get its value T. T means what, tautology. We get tautology then by complement law. Now again next line काय झालं, P and as it is, and here by identity law we get this value again tautology T. By identity law we get this T. Now next line P and T. Again here we use by identity law. Again here we can use identity law. We get this value P. Which is equivalent to V. काय यूज केला आपण, by identity law we get this P, and which is our required RHS. Therefore we get LHS is equivalent to RHS. That is this required answer. We get which is our required answer. Now remaining example solve करा तुम्ही with the help of on page number 21 there are some laws. We can sort out this. Now our next point is Venn diagram. Venn diagram. I think we study Venn diagram in previous standard 11th. ठीक आहे. 11th स्टँडर्ड मध्ये आपण Venn diagram स्टडी केला. Venn diagram काय, we have already studied Venn diagram while studying in set theory. म्हणजे काय, 11th मध्ये सेट्स अँड रिलेशन त्याच्यामध्ये होता एक पॉईंट Venn diagram. But now in this chapter we are investing. In this chapter we are try to invest some relation or equality relation between logical connectives and operations on set. ठीक आहे. In 11th standard we studied Venn diagram while studying set theory. म्हणजे सेट्स अँड रिलेशन च्या चॅप्टर मध्ये आपण Venn diagram बघितली. Now in the chapter we try to investigate the relation between logical connectives and operations on set. Logical connectives कोणत्या होत्या, conjunction, disjunction, negation, if and only, then biconditional, logical connectivity. Then operations on set ते कोणते आहेत, subset, equality, complement. These are. Therefore in this chapter we are saying similarity between कशामध्ये, similarity between operations on set, operation on sets and
logical connectives. In this chapter we try to investigate the relation between logical connectives and operations on set. Therefore logical connectives, ठीक है.